16 linnupojad on juba päris suured ja ohaka lind ei kardagi neid, tuli lendas siia õunapu võrasse ja seal vahtra otsas.
Oi jumal! Ühe suuen tiiva alt näe! Jaa. Appi! Ei tea, kas see nüüd peale ka jääb või? Ei tea. Võtame ära. Ei, ta käib veel. No jah, ma tean. Palju on? 1 minut ja 22, las olla see üks suukene jääb. Vaata, väike suuke on tiiva vahelt lahti. Vaata, kui tore. Ja ta ei karda, me oleme linnust. Meeter eemal, fotoaparat on 75 sentimeetrit eemal. Ja nüüd pani suu kinni ja joo. Näe. Oleme esimesed valged klaarid. Oi, me saame esimest valged klaari ka. Mm-hmm. Väga hea. Nagu veini maitse. Oota, käib lõpuni. Ei, no, et ära lõpuni. Käib lõpuni. Nüüd ma saan võibolla pilti teha siit jäi. No tervist.